Servus, Leit. I bin's widder, eier Loisl. Und i bin der Papa. Mir senden schöne Grüße, schöne sonnige Grüße aus Kroatien. Genau, aus dem sonnigen, schönen Kroatien. Ja. Wo es nicht regnet und nicht kalt ist. Ja. Ich hab eine Frage. Ja, was denn? Was? Wer hat dir da das falsche Zeug eingepackt? Ja, i. I hätt noch gern e Badhosen aa noch mitgenommen, muss i so sagen. Aber da hat der Papa dann gesagt: „Na, Loisl, net zu viel eipacken, entscheid di für was.“ Und natürlich hab i mi für mei Pelzmützen, mei Pelzjacken und mein Anzug und alles, damit i net widder so frier wie e Schleideraff. Wie ein Schleuderaffe. Ich hab's dir ja gesagt. Ja, und jetzt schwitz i wie Sau. Jetzt weiß i net, was besser is. Und zum Anziehen hab i aa nix, außer mei Lederhosen. Wo mer das Wasser schon dran schritzt, na, wie Das sagt man doch nicht, Loisl. Ja, aber wenn's doch wahr is. Ja, und die erste Zeit, er hat nicht zugeben wollen, dass der Papa recht hat. Na, wer mag denn das schon zugeben, dass der Papa recht hat? Nie hat er recht. Gar nie net hat er recht. Ich habe immer recht. Immer hab ich recht. Nie. Und du musst dir vor, Einmal, einmal. Immer. Einmal. Ihr müsst euch vorstellen, ich hab den Loisl gefragt, er sitzt da mit der Pelzmütze, mit der Jacke, mit einer Decke, mit der langen Hose. „Loisl, schwitzt du nicht?“ „Nein, nein, mir ist unheimlich kalt.“ Dann komme ich vom Bierholen wieder und wen sehe ich dann? Ja, so ein fast nackert auf dem Liegestuhl rumsitzen. Voll erwischt hat er mi, voll erwischt hat er mi. Ja, wer hat recht? Gib's zu. Ja, einmal der Papa, einmal. Meine Güte, wenn du dich besser fühlst, jetzt hab i mein Hut verloren. Ja. Setz mir mein Hut wieder auf. Ja, dann setz ich dir den Hut wieder auf. Ja. So. Ja, so. Also, und wir waren letzte Woche auf dem Festival, gell, auf dem Tear It Up Festival in Medulin. Genau, das Tear It Up Festival in Medulin, das große kroatische Rockabilly-Festival. Da hat mich der Loisl auch wieder blamiert. Da fragt er doch, er fragt den DJ: „Ja, gibt's hier keine Blasmusik? Spiel doch mal ein Landler.“ Ja, irgendwas Gscheites, Boarisch, oder? Wo i aa abgehn kann, aber na, Rock'n'Roll, Rock'n'Roll. Ja, mei, man, e bissel Abwechslung darf net schaden, oder? Ja. Und jetzt hab i mein Hut schon wieder verloren. Is wurscht, das is, weil i so schwitz, weil i so schwitz, da verlier i mein Hut. Ich kann dir gern deine Wintermütze bringen. Na, danke, lass gut sei. Blöder Hund, blöder. Also, darf i ja net sagen, depperter Hund, depperter. Das darf i sagen. Ja, man hat ja so einen charmanten Frosch. Ja, schon, gell. Ja, also, und das war aber schon lustig, das Festival. Wir haben tanzt wie die Blöden, gell, Papa? Ja. Come on, everybody. Also, lustig war's schon. Ja, absolut. Ich hab getanzt wie ein junger Gott. Was? Also, na ja, also, voll der Bewegungslegastheniker war, na ja, gut. Bewegungslegastheniker? Ja, so. Also, nach dem Video kommen noch ein paar Eindrücke, die der Lippi gemacht hat. Mei, und so viel Oldtimer haben wir gesehen. Sogar einer aus L.A., aus L.A. Ja, das machen Das boarische L.A. Ja, aus Landshut. Ja. Ja, das Video, was danach kommt, das hat der Lippi gemacht, weil Rock'n'Roll und Rockabilly ist Chefsache. Na, das find i net. I hätt das viel schöner und lustiger gemacht. Und mit Boarisch hätt mi ja jeder verstanden, das weiß man ja, gell? Boarisch versteht ja jeder weltweit. Gut, ja, schaut euch das an und es kommt dann noch ein großes Medulin-Video. Genau. Und jetzt gehen wir Eis essen und jetzt gehen wir, ja, jetzt gehen wir Eis essen. Come on, everybody.